Ano yan? Lion. Lion. Oh, yung susunod, ano ito? Susunod, ano yan? Ito. Ito. Sunod. Ay, susunod, ano to? Argo. Oh, yung next. Ito. Ito. Grass. Giraffe. Oh, ito. Abaw. Ito. Afan. Ito. Sheep. Ito. Girl. Oh, ito. Panda. Here. Tamos. Okay, hippopotamus. Very good. Oh, ito. Camel. Ano to? Ano to? Deer. Oh, very good. Oh, ito. Camel. Yan. Oh, ito. Lintern. Eater. Very good. Oh, ito. Ribbon. Ano to? Ribbon. Oh, ito muna. Ribbon. Oh, ito muna. Oh. Ribbon. Oh, ito muna. What's this? Ribbon. Ribbon. Ito. Zebra. Oh, very good. Ito. Bear. Asan bear? Oh, ito, bear. Oh, yan. Hawak mo. What's this? Ano yan? Ukoy. Oh, very good. Raccoon. Oh, ito. Cat. Oh, ito. Cheetah. Kita. Oh, ito. Monkey. Here. Dog. Ito. Llama. Llama. Oh, ito. Lion. Horse, diba? Elf. Oh, ito. Muka. Mukha ba? Oh, sige. Donkey. Okay. Oh, ito. Lala. Koala. Very good. Ba't di ko nakita yung, yung lion? Nasaan yung lion? Wala yung lion. Nasaan kaya yung lion? Upuan mo siguro. Ayun! Ito, ano to? Ano to?